Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni October ni 11, 2025, Zarhte ni zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Matupi khuapi ah bom an thlak. Myanmar mino zatek sungah 60% an him lo. Sakai ramṭhen ih hriamtuar pawl bomnak an pe. Malaysia Chin pa a that aw. India ram ih khuhkhuh si company neitu an kai. Dantalun ei a ṭhatnak phun 15 ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Matupi khuapi ah bom an thlak. Chin ramkulh Matupi khuapi ah ralhrang kawngsil pawl in a san zianghman um loin October ni 10 zanlam nazi 8 ah raldonak vanzam thawn bom an thlak, tiah khuasung mipi pawl cun an sim. Khuami pakhat cun ralhrang pawl cun a san zianghman um loin raldonak vanzam thawn Chin ramkulh Matupi khuasung Athaka Tit tlawng kiangah bom an thlak. Ralhrang pawl cun Athaka Tit tlawng kiang ih bom an thlakmi a si. Hi tlawng kiangah hin meipal zung a um. Ralhrang pawl ih bom thlakmi ah tualsung mipi nunnak liamtu le hriamhma ngahtu an um le um lo kan thei fiang hrih lo, tiah khuami pakhat cun a sim. Thuneihnak latu ralhrang pawl cun Chin ramkulh thlanglam pengpi pali sung ih hrilawknak an tuah thei lo ding thu an phuan vete raldonak vanzam thawn bom an thlak. Chin ramkulh Matupi khuapi tla cu Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in 2024 kum June thla ni 29 sun ah ralhrang kut sungin an rak lak thei hnu ah hnaihnawknak phun zakip tong cingin tuisun ni tiang uk awknak an fehpi thei. Myanmar mino zatek sungah 60% an him lo. Ralkap ṭuan dingah le ralkap si dingah hramhram in an kai ih an khawikhawm hai ruangah Myanmar mino 2.5 million kiangkap hrawng cu an himnak ding hrang an thinphang cio ih mino ting 60 tlun pawl in zan ah himnak an nei lo lawlaw tin UNDP report in ralrinnak an pe. Myanmar ram buainak lakah bulpak himlonak le zatlang thinphannak in Myanmar ram sung ih a ummi mino pawl hrangah thinlung lam thinharnak a karhter thu, mino mipum 2.5 hrawng cu anmai bulpak himnak hrangah ṭihphannak thawn an nung. Cuih tlunah mipum ting 60 leng in zan ah himnak an nei lo, tiah UNDP lam in an sim. UNDP in Generation Beyond the Precipice, Security and Social Challenge for Myanmar Youth timi report an suah ih Myanmar ram ah caan reipi sung himnak a um lonak, sumdawnnak harnak, inn le lo suahsannak le ṭihphannak in mino pawl himnak, thinphannak in luatnak a hnuaksawn lawng si loin an thinlung harhdamnak khal a siatsuah tin ralrinnak an pe. Myanmar mino pasarih ah pakhat hrawng mipum 2.5 million pawl cu bulpak himnak thu ah an thinhar ringring ti a si. Cule mino 10 minung pali in mipum 6 million tlun in zan ah anmah lawng zin ih an feh hmanah a him nawn lo, tiah report in an langter. Mino ṭhen thum ah ṭhenkhat in thinharnak le beidonnak an nei tin an sim. Hi zat hin Myanmar ram ah buainak le farahnak a tam biknak ramkulh pakhat a simi Kayah ramkulh ah 60% tlun tiang an kai. Cuih tlunah Chin le Yakhai ramkulh ah 40% in 45% tiang a kai. Nunau pawl thawn tahṭhim ahcun mipa pawl in himnak an nei lo. Ralkap hnaṭuan thu ah an thinharnak a sosang deuhmi le ralkap ah hramhram in lutter an si theimi thu khal an langter. Asinain rualbanlo nunau pawl cun thinphannak le ṭihphannak le siatsuah olnak natnak an tong. UNDP report in leilung tlun thinlung harhdamnak ni ah hnaṭuannak hmuh theinak, harnak le emergency dinhmun pawl ah thinlung harhdamnak timi thutlang hnuai ih an suahmi ah ram pumhuap ah thinlung harhdamnak lam bomnak a rang thei bik in an ṭul thu cu felfai zet in an langter. A hleice in buainak, hramhram ih ralkap ṭuan ding ih kaihkhihnak, ṭihnak le nitin sipuai ih harnak a kar lai ah hi bomnak pawl hi loh thei lo ih a ṭulmi a si thu an langter. Mino tam zet hrangah cun tualthahnak, hramhram ih ralkap luhternak, asilole thaisun ah ziang ka cang ding ti theih lonak pawl hi nitin an nun ih an tonmi thil an si. Hi thil pawl hi Myanmar ram um mino pawl in nitin an nunnak ih a telmi thil an si. Mino pawl in mangbangza in an tuar theinak an langter ringring ko nain harsatnak in a khatmi kiangkap ah an ṭhanglian hai. Curuangah an thinlung harhdamnak hrang bomnak pek an ṭul. Asinain caan reipi ṭhansonak cu himnak, daihnak le a dikmi remdaihnak hrangah ruahsannak pawl lawng a suak thei, tiin a sim bet. UNDP report ah mino pawl himnak hrang ih ṭihnung bik a simi cu rittheisi karhternak le hramhram ih ralkap ṭuanternak an si ding ti phannak a si. Cu pawl cu pawlkom le hmunram ih zirin a ṭhum aw. Hite pahnih hi a thupi bikmi thinharnak ah an hong suak. Mino mipa pawl in a hleice in kaihkhih le hramhram ih ralkap lutter an ṭih ruangah an him lo ti ih an ruahmi a sosang tiin an langter. Culai ah mino le kutke kim lo pawl in himnak an nei lo tiin an sim tlangpi. Nunau pawl hrang khal ṭihphannak a suah sinsin ruangah an thinharnak le an ṭimphannak a sosang sin tiin an ruat ih an nunnak ih siatsuah olmi dinhmun cu a zualter sin. UNDP report in bulpak himnak thu ah thinharnak in thinlung lam harhdamnak a siatsuah sinsin. Himnak a nei lomi mino pawl hin khuaruahharnak, asilole beidonnak an ton theinak hi a let hnih in a tam thlang. Cuih tlunah mino tamzet cu buainak, hnaṭuan le innsang himnak ṭihphannak boruak ah an tlangleng. Myanmar mino pawl cun hmuh theih lomi thinlung natnak pawl an tuar tiin Wignarajah in a sim. Myanmar ram mino ṭhenthum ih ṭhenkhat pawl in bulpak hmailam hrangah ruahsannak an nei lai ih ṭhenthum ih ṭhenhnih in daihnak a um thei lai ko tiin an zum lai. Asinain cuvek ruahsannak pawl cu siatsuah a ol zetmi a si thu, upatnak le caan ṭha hrang sumhram phumnak a um lo ahcun Myanmar ram ih mino san khat cem tiang ṭihnak le beidonnak in an sun theimi ṭihnunnak thawn an hmaiton thei. UNDP in an suahmi Myanmar Youth Serious sungah report a pathumnak a si. Ramkulh le peng tinkim ih mino 7000 tlun ih au aw parah hrambun in Myanmar ram buai laifang ah mino pawl kilhimnak le thazaang peknak hrangah an tuahmi a si. Sakai ramṭhen ih hriamtuar pawl bomnak an pe. Sakai ramṭhen Chawng U peng Bungṭu khua vanzam bom thlaknak ih hriamhma ngahtu pawl in sivai tuamhlawmnak an ṭul zet ih si le ei in pawl bomnak an pe, tiah Sakai People Aid Network in an sim. Ṭuanvo neitu pawl ih an sim dan ahcun hi thil a thlen hnuah Sakai People Aid Network in emergency medical le medical bomnak an pek hai. October ni 9 ah khan si le ei in 2.25 million leng an bawm hai tiin ṭuanvo neitu in a sim. 2.5 million tlun kan hlu. A hleice in si, hui le thi pawl, culen dawt dingmi si, ei ding si, si dawtnak ṭhim, salai pai cuvek pawl si lam thawn a pehpar awmi medical ṭawl pawl tla an si. Cuih tlunah si tuamhlawm saktu silam pawlkom pawl le sizung um damlo pawl ei dingah fang le ei in pawl tla a tel. October ni 6 Tedin Cutlapi zan nazi 8 hrawngah Chawng U peng Bungṭu khua kiangkap hmunram sung duhpharnak tuahtu pawlkom pawl le mipi pawlkom aw ih meifar van duhpharnak an tuah lai ah Mungyuan ah Makha ih rami para mawṭaw thawn 120 mm bom pahnih an thlak ih duhpharnak a tuah laimi miburpi lakah puak ruangah hriamhma ngah le mithi an tamnak san a si. Hiti bom an thlakmi ah duhpharnak tuah ding ih an hotu pawl telin mipi 24 an thih hlei ah mipum 46 in hriamhma an ngah tiah local record in an langter. Record lak thei lomi mipum hrekkhat khal an um lai men thei. Hriamhma a tuarmi pawl a tuamhlawmtu sizung le silam pawlkom pawl in thisen, si, silam thilri le tuamhlawm theitu specialist pawl an ṭul hrih lai. Khuasung pawlkom phunphun pawl in silam thilri le tuamhlawmnak famkim zet ih pek thei dingah an zuam aw. Asinain a ṭulmi thilri pawl a caan khelte an pek thei lo a si len a ṭul lo ah mithi an tam sin thei. Ṭhimmi ṭhit dingmi hreitlung ih ceh vek a si thei. Culen thih co loin thi in an hriamhma besia sin ti vek dinhmun pawl a um thei. A poi bikmi cu Sakai lamah silam telin a hleice in sivai le silam thawn pehparmi thilri pawl phur ngah lo dingin ralhrang pawl in an kham ruangah a si tiin a tlun ih ṭuanvo neitu in a sim. 2021 kum ralhrang pawl in thuneihnak an lak ihsin 2025 October thla tiangah ralkap commission le an kuthnuai ummi pawlkom pawl in an thahmi pawl hi minung 7360 an si tiah ramkhel thu ruangah thawngtlatu pawl hnenih bawmnak petu pawlkom AAPP in an tarlang. Malaysia Chin pa that aw. Malaysia ram Selangor ramkulh Sungai Buloh ah Chin miphun mino pakhat cu amah tein hri thawn a awk that aw tiin Kuala Lumpur khuapi Kepong hrambun Mara harsa bawmtu pawlkom Malaysia MRC in October ni 10 zinglam ah an tarlang. Hiti awk that awtu Chin mino pa cu October ni 10 zinglam nazi 5 hrawngah a hnaṭuannak Selangor ramkulh Sungai Buloh ih hmunram ah hri thawn a awk that aw tiin kan thei. Kan theih dan ahcun amah tein a awk that aw ti lawng hi a si. A dang zianghman theihmi kan nei hrih lo. A awk that awknak a san khal felfai in kan thei hrih lo tiin awk that awtu ih pa ih rualpa in a sim. A thitu pa hi kum 17 hrihruai thitu paw a si ih Anih hi Chin ramkulh Matupi peng Darling khua ih Mara Chin miphun a si. Malaysia ram a thlennak hi a rei hrih lo. Hiti amahte a thah awknak a san bik khal a cakcin theihmi kan nei hrih lo. Sehzung pakhat ah hnaṭuantu a si. Zinglam ah rualpi pawl in an va ṭhang tum nain a rak um lo. Sehzung lenglam ah a awk that aw. Ziang ruangah ti kan thei lo. A ruak cu Sungai Buloh ah a um lai ih kan lak thei asile October ni 11 sun ah kan phum ding, tin MRC ṭuanvo neitu mi pakhat in a sim. India ram ih khuhkhuh si company neitu an kai. India ram khuhkhuh si tuahnak company neitu cu nauhak 20 tlun an thihmi thu thawn pehpar aw in India palik pawl in an kai. Hi awmna rehtertu si cu lab ah an cek fel tikah khuhkhuh si ah hin pangang tam tuk a um, tin thiamnak neitu pawl in an sim. A thimi nauhak tam sawn cu Madhya Pradesh ramkulh sungin an si ih kum 5 hnuai nauhak pawl an si. A liamcia thlakhat sungah hi khuhkhuh si ruangah kai langset ih thimi hi nauhak 21 tiang cazin kan ngah ih sizung ummi a dang nauhak pawl khal an um lai. October ni 9 ah palik pawl in Chennai peng ih a inn ah kum 75 hrawng a simi G Ranganathan cu an va kai. Anih hi thihnak a suahtertu le sivai a tuahnak ah daithlanak ruangah ṭihnungza a simi hrang thubuai tuahsak ding a si. Coldrif timi hmin thawn an zuarmi awmna si hi Tamil Nadu ramkulh sung ih ummi Yanganathan ih neihmi Sresan sivai company ih tuahmi a si. Atu cun hi si hi Madhya Pradesh thawn a dang ramkulh hrekkhat ah zuar an kham zo. India harhdamnak zung ih an sim dan vek a si len sizung ah diethylene glycol timi sehzung ih an hmanmi chemical a tel tin an rel. Cuih chemical thil a telmi hi a malte a si hmanah ei ngah ahcun ṭih a nung tuk thotho. World Health Organization, WHO pawl in hi buainak sosang zetmi khuhkhuh si pawl cu ramleng ih an kuatmi um le um lo felfai ten thei dingah India harhdamnak hmunpi cu pehtlaih in an hliakhlai. India ram cu leilung tlun ah sivai tam bik suah theitu ram pakhat a si nain tunai kum pawl ah khan Cyrus Sikander pawl ruangah an hminsiatmi pawl thei ding a um. 2022 kum lai ah India ram ihsin Gambia ram ih an kuatmi khuhkhuh si ruangah nauhak 70 tlun an rak thi zo. 2022 le 2023 karlak ah India ram ih an tuahmi thil ṭha lo a telmi khuhkhuh si dang pakhat in Uzbekistan ram ah nauhak mipum 68 pawl in mual an rak liam dah zo, tiah AFP in an tarlang. Dantalun hnah ei a ṭhatnak phun 15. Dantalun hnah einak in harhdamnak hrang ṭhatnamnak in pek theimi phun 15 pawl cu a hnuai lam vek in an si. Pakhatnak, mit tha a cakter. Vitamin A tam zet a tel ruangah mit hrang harhdamnak a bawm ih kum upa hnu ih a cang ṭheumi mit cawtnak a malter thei. Pahnihnak, taksa cahternak. Antioxidant le vitamin C tam zet a neih ruangah kan taksa pum sung ih a ummi immune system cu a cakter. Pathumnak, thisen thlum a control. Hlanlai silam pawl cun zunthlum nat neitu pawl ih thisen thlum malternak ah an hmang ṭheu. Palinak, rawl ei thluh hnu pumremnak hrang a ṭha, a saci hrang a ṭha. A hmin dep fiber tam zet a tel ruangah rawl ei a olsamter. Panganak, thluak le thluak thazaang a cakter. Vitamin B a tel tam ruangah kan thluak ih hnaṭuan dan a ṭhatter. Paruknak, arthritis a malter. Taksa thling le taksa natnak pawl a zia umter theimi thilri a nei tiah zum a si. Pasarihnak, thisen sung thau a malter. Kan pum sung ih thau sia khawl awmi a malter thei. Pariatnak, ihhmu a thawter. Hlanlai nunphung dan vekin ih hlan ih innak in thinlung a daiter ih ihhmu a thawtter. Pakuanak, nunau harhdamnak a bawm. Kan taksa sung ih hormone pawl tluktlangter theitu chemical a tel. Pahranak, thisen a ṭhatter. Tandat a tel ruangah thisen tuihnih uh cell pawl a suahter thei ih thimalnak a kham thei. 11nak, hriamhma dam a rangter. Antioxidant cahnak in hma pawl cu amah tein a rang thei bik in a damter. 12nak, thikai a malter. Thifeh dan lam a kauter ih thifeh dan a ṭhatter ruangah thikai a malter thei. 13nak, kohnat a neimi pawl hrangah a ṭha. Koh a suahtertu uric acid malternak hrangah an hmang tlangpi ṭheu. 14nak, bacteria hrekkhat a do thei. Dantalun thing hnah hring a si lo len a ti cun bacteria thah theinak a nei tiah zum a si. 15nak, kan taksa sung ih pangang pawl a hloter. Hlanlai silam ahcun kan taksa pum sung ih pa ngak pawl hloternak hrang an rak hman bikmi si pakhat a si. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.